Attendez-vous. Je sais pas ce que c'est. J'entends des sons bizarres. On va aller voir dehors parce que je suis un homme courageux. Je sais pas ce que c'est. J'entends ça depuis des heures. Je pense que c'est des morts. Je suis pas sûr. Hé! Qu'est-ce que c'est ça? Oh! C'est Spider Motan! Non! Oh! C'est Jérôme, hostie, qui fait une crotte, tabarouette!